Broadcasting region-wide. This is BBS. Biko Broadcasting Systems Incorporated, DWLV, 91.9 MHz. Your news and music stations. And music station, BBS. Basta Barreta, sigurado. Alas 6.52. This pancake is brought to you by La Estancia de Amada Multipurpose Hall, located at Barangay Karanan, Pasakao, Camarines Sur. Hali sa BBS News Center Naga. Uyan ang mga nagbabaga. Let's go! Mga baretang sigurado, ini ang BBS Prime Time News. Mga tukang Marina Aga sa Indugabusa, ako po si Junel Cuba. Ngunyan na sa headlines kan sa tuyang mga barata sa lado lokal, rescue operation na ginibo sa parte mismo kanda sarong nga barangay sa Banuan kan sa ngay Kamaridisur durante kanda magbulos an uran kan nagtalikod na aldaw. Bypass operation na kanda PDIA nakakuan ni na Harus 340 mil pesos na kantidad ka na droga. Tulong persona na i-rescue ka na Coast Guard sa Banuan kan Batok Kabaridisur, madali pang malamus. Nasa tuya pa nga mga pamayukan mga barata sa lado lokal, saro na naman na na-aksidente sa Tinampo, nangyari na naman kasud mang pagkahapon dyan sa Pamplona, Camaridisur. Sa pamayupakan mga barata sa lado lokal, pagbindisyon ka na da Isabel, inatindiranda ni Abogado Lini Robredo. Iyan ang mga headlines kan mga barreta, ang mga detalyes at tiyan pagkatapos nin pagirumdung. Mga tugang, ako po si Junel Cubang. Unyan sa detalyes na kita kan sa tuyang mga barata sa lado lokal. Saro na naman na aksidente sa bihikulo ana nangyari sa Banuan kan Pasakaw, Kabaridisur, kasudma. Sarong Mitsubishi Lancer nag-overshoot. Asin da boom inaliktada sa Pamplona, Camaridisur. Nag-overshoot asin man da boom inaliktada ang sarong Mitsubishi Lancer bandang alas 5 ninda hapon kanda sudma. Ini nangyari dyan sa parte kan barangay kan San Vicente, Pamplona, Camaridisur. Irido ana duanga luna da asin da digdiya tulos man nakapag-responde ang mga tauan kanda sumbaka maka rescue BFP PNP, MDRRMO, DPWH, DU2, asiniba pang responders, tanganing tabangan, ang mga tauhan kanda BLGU San Vicente na inot na nagrespondi sa nasambit na nga insidente. Sa sobrang rikas kanda nasambit na nga bihikulo, ini ana nahulog mismo sa parte kanda Tinampo, asin mada naglitong-litong, anda duwang lunad ka na sambit ng bihikulo, tulos-tulos man na pinagdara sa sarong hospital, digdi sa laog ka na siyudad ka naga. Ang mga miyembros kan Philippine National Police sa Banuan kan Pamplona, Camaridisur, ang padagos pa sa investigasyon ka na sambit ng insidente. Anda pagkaka-aksidente na naman kasudma kanda sarong kotse sa Pamplona, Camaridisur, nagdara ni na ika-14 nga aksidente na nangyari kun sa inda anum anda binawian inda buhay puon kan pizza 27 sakod nang kanda sudma dyan sa Banuan kanda Pamplona, Camaridisur. Sa iba pang detalyes kanda mga barata sa lado lokal, mag-agum erido matapos man makasabit sa barbed wire na ipinagbukta ka sa tao mismo kanda Tinampo. Erido ana mag-agum na sinda Rony Carreras a sinda Glinda Carreras kan barangay kan tinawagan Tigaon, Camaridisur. Pasado kaya alas 10 na pagkabanggiya matapos makasabat o makasabit sa barbed wire na ipinaglatag sa tao mismo kana Tinampo, kana Karaykayo na tinawagan road,
kana mga mayong magibong mga mararaot na persona sigun sa nakahiling intirong uminulaptik ang mga biktima na sinda Mary Joy Tolentino Vergara mantang papapuli sinda sa kapariyong barangay kan bigla sindang maagihan na nagahagad nintabang ana nasambit ng magaguma nagkukuraw subot sa grabing kulog ana mister ninulita nakatusok pa sa sayang liog ana babwair tulos man na pinagdara sa ospital ang mag-agoma tanganing malapatan ni na magkakadigong medikal mantang nangangapudan man ang duwa kung si Isaya ang may kaginibuan na daina o tron pa para mayo na maging biktima. Sa ngunyan, nagpapadagos ang investigasyon kan mga miyembros kan PNP duman sa banwaan kan Tigawon Kamaridisur asin sa posibleng pagkakabistuhan kanda nasabing sospetsado. Ta iba pang details kan mga barata sa lado lokal. Person who use drugs duman sa barangay kan Igualdad nagbaba sigun sa kapitan. Buhit pa dere sa detalye. Nasa 11,040 mga person ang pinagtatabangan kang barangay council kan Igualdad na pigko-consider na person who use drugs. Sigun kay barangay Captain Angelo Romano Mindiola na inot nag-abot sa 70 labi ang mga inibasa sa endang master list. Alagad luway-luway ining nagbabahuli sa endang ginigibong pag-alalay asin pagtabang. Sinabi pa na ang ibahuli sa bakop ang talagang propyong taga-Igualdad ang nagharali na. Asin dahil naman inda na mumonitor ang mga aktibidades kan mga ini. Po, kita digdig from before po, we have 70 plus na drug dependents. Pero as a person who use drugs, ngunyan po, auga po kita ning 48 or 40 plus na lang po. And sino po duman, di naman po materialized. Ako naman po sino mga taga-digdig. Parte sa lakan mga pahayag ni Barangay Captain Angelo Romano Ninjola kan Barangay Igualdad. Para sa BBS News, Boyet Pereres. BBS, Basta Barreta, sigurado. Sa iba pang detalyes kana sa tuyang mga barata sa lado lokal, tulong persona ana i-rescue kana Coast Guard Guardian da duman sa Banwan kan Batok Cabarelisur manta kayang nagsasagibo kan pinagaapod na B-Watch Patrol kanda nagatalikod na aldaw kanda Domingo personal digding nahiling kanda grupo kanda nasambit ng Augmentation Force kanda Coast Guard District Bicol anda tulong persona na subuot na lulunod tulos-tulos na nagkaiguan ni da pag-rescue ana grupo duman sa shoreline kanda beach resort sa barangay kan Pagatpatan da Batok Cabarelisur anda tulong persona ana tulos manda na na-rescue kanda grupo kanda Coast Guard mantang an mga ni nagpapatrolya pinagapanginutan kanda Coast Guard na sinda Coast Guard Christian Asmin asin CGMT Batu Coast Guard Police Officer Juan Arthur Arga ana pagkakaigwakan na nasambit ng pag-rescue sa nasabing tulong persona ana tulong persona ana naga i-excursion sa nasambit ng lugar kana an mga ni makaduman sa ararom na porsyon kana beach resort maray na lang ani subuot tayaon na ana grupo nagpapatrolya asin nahiling na malalamuso na ana tulong persona kaya an mga ni an tulos-tulos na tinabangan asin na idara sa gilid na mayo man nin na ano pa man na nakulugan sa nasambit ng insidente. Ta iba pang details kana sa tuya pang mga barata sa lado lokal lalaki dakop sa aktong pagpuputol nin kahoy duman sa banwaan kan nabuwa Kamaridisur o kaisminda sa detalye. Interong natara ka anak sarong lalaki
Sa day niya inaasahan, biglang araputan ang mga pulis na napaagi lang nagpapatrolya na nagpuputol ni na baligang nakahoy sa gilid kantinampo sa nasampitan ng lugar. Mga bandang alas 6 ni na pagkahapon, kana madakop ang suspect sa barangay Tupas sa proper Nabwa Kamarinisura ang Nabwa Municipal Police Station nagkakaigman ng pagpatrolya sa nasampitan ng lugar. Kabali na ang mga kataraid na barangay nasakop ka na sa pitan ng banwaan. Alagada mismong nahiling kan mga autoridad in flagrante delicto ukot in the act ang suspect na pinagpangaranan na Eric Ibuenga Coral, 38 anyos, residente kan barangay Tupas proper Nabwa Kamarinisura. Ini ang pinagpuputol na gayo ang kahoy na baligang na consign gamit ang chinso na dayman arestrado. Kung kaya ang suspect na din na nakapalagkan iniramalan kan mga miyembros kan PMP pagbalgar ka na Presidential Decree 705 o illegal na pagputol ni na kahoy o illegal logging. Kabalinaan sa rupang kasong pagbalgar kan Republic Act 9175 on Illegal Chinso Act. Nasambitan ng mga ebidensya anyaon ngunya sa kustudiya kan PNP sa banwa ni Nabwa Kamarinisura mantang anasambitan ng suspect nakatala na ipail ang kaso ngunya na aldaw. Dagdag na bareta sa lado lokal, Oscar Esmenda, Pasta Bareta, sigurado. BBS Pasta Bareta, sigurado. Sa iba pang detalyes kan mga bareta sa lado lokal, ang DSWD sa Kabikula nagpaabot na nintabang sa mga apektadong pamilya sa nangyaring encounter sa pagultanan kana grupo kana mga rebelding NPA Asinbad kana mga miyembros kada Philippine National Police. Iyan kasumpay ka nangyaring encounter sa pagultanan kan kapulisanda asin kana teroristang grupo nga NPA dumada sa parte mismo kan Ubilyar sa probinsya kan Albay kan nagtalikod na Webe Santo nin pagkabanggi. Nagtauna ang Department of Social Welfare and Development DSWD Bicol kasudma nin 300 na family food packs sa mga apektadong mga pamilya na nagkakantidad 205,695 pesos. Duwang aldaw matapos ang nasambit ng encounter naging sentro kada haros 5 minutong o 15 minutos nareribayan ni na putok sa barangay kada San Vicente Asinda Villapaz kada sambit ng banwaan inuli kada digdi para mairido ana sarunga sibilyan o barangay kagawada maabot man sa 121 pamilya ana pinag kompuesto asin da digdi 537 na mga individual man and na italag o na italtag na mayo ni na istaran asin sa presente nag sisirong sana sa mga evacuation center sa pinakaraning barangay kana nasambit na nga lugar padagos paman ang pagdul ni na psychosocial intervention kanda lokal na gobyerno kanda Ubilyar katuwang ang nagkapirang mga ahinsya tangani mada na digdi masiguro asin na digdi mabawasan ang truma kan mga apektadong mga pamilya bunga kanasambit ng encounter. Ana encounter nagdara nin grabing katatakutan sa partibismo kanda nasambit na mga residentes na sagkod ngunyan abo pang magbolta sa saindang mga arong nin huli kan labi-labi pang katakutan o truma. Sa iba pang details kan sa tuya pang mga barata sa lado lokal, Kamarinisura yang creative ng Gana bilang grand winner sa ginibong niyang creative sa challenge. Daryl Banya sa detalye. Napili bilang grand winner sa playwriting category sa yang creative challenge kan DTI kanagtalikod na simana ang playwright na tubong Minalaba Kamarinisura na si Esmeralda Albis. Nagpuli nin 1 million pesos si Albis sa iyang winning piece na ang pagbuo ng Balyana. Sa Rockman Miembro, ang award-winning na si Albis sa Sumata Rock Chiaray Company sa Banwaan kan Minalaba Kamarinisura. Nagtapos siya sa Ateneo Dinaga University as in mid-bidman bilang sarong actress.
as in director, entrepreneur, community leader as in my environmentalist. Pera kay Elvis, may duwa pang yang creative gikan man sa Camarinesur, anakalaog bilang grand finalist sa songwriting as in animation categories na nangga naman o nagpuli ng 50,000 pesos. Daro man anakareceive ng 30,000 pesos sa playwright category na sa top 26 nationwide. Dagdag na bareta sa lado lokal, Daryl Banyan, basta bareta, sigurado. BBS, basta bareta, sigurado. Sa iba pa nga detalyes kana sa tuya pa nga mga bareta sa lado lokal, saroan gadaana sa nangyaring nga pananaga duman sa banwaan kana Ragay, Camarinesur. Ini matapos na subuot na digdiya tagaon ka na aki ana sa iyang ama alagad buminalus ana sa iyang ama kun kaya digdiya natagaman ana sa iyang aki na nagresulta kana kagadanan kana nasambit na nga biktima ana insidente nangyari kana nagatalikod na aldaw duman mismo sa parte kana banwaan kana Ragay, Camarinesur. Partikular na sa barangay kanda Samaya, Ragay, Camarinesur, ana sinambit na nga insidentiya tulus-tulus na naaraman kanda barangay kapitan kanda barangay Samaya asin na digdiya anda aki na si Marlona Antinora Inunyes iyo mismo ana nagpaabot nina report sa parte mismo kanda hepatura kan pulisya kanda banwaan kanda Ragay, si Arsenio Antinora Nunez. May diferensya sa pag-iisip, 32 anyo soltero, kan sityo kutmo anda barangay Samay, Ragay, Camarinesur, armado nina sundanga, asin pinagpurbaran na tagaon si Rebecca Rubuyo, nailingini kanda ama kanda sospeka na si Mario Antinora, 54 anyo sa balo, asin na digdipiga sasaway kuta na, ana nasambit na nga aki kani alagad binalingan in taga iyo mismo anda mismo nga ama kani na naga resulta tanganing ini ana tamaan sa iyang lawas daina na kontrol kana amaan sa iyang emosyon na kuminuaman in sundanga asin na pigtaga-taga man an sa iyang aki nagresulta kanda pagkakagadan kani uya ana partikan ng mga pahayag ni Police Major Piñero anda Chief of Police kanda banwaan kan Ragay, Camarinesur. Yes sir, kang pukumas umilot sa last listening Humbanggi, March 30, 2024, sa sityo Katmuan, Barangay Samay, Ragay, Camarinesur. Ang tempo yan mga 34 kilometers from station kung saan ang biktimang si Mario Antinori Cueto, ang ama kang suspect, tinaga kang sa iyo man siya ng aki na si Senyo Antinor Nunez na ini po ang sabing suspect yun niya may diferensya niya sa pag-iisip as in pirang bisis naman po ini pigdara sa katuyang ano sa katuyang hospital kasi kaya kung ang pangyari po kani nahiling kang sa iyang ama na si Mario Antinor na si itong sa iyang manugang na si Rebecca Rabuyo 24 years old, pigma na good as in nag-attempted noon. Kung yan, nagsiway po ining biktimata na si Mario Antinor, kung saan siya ang binalingan kang sa iyang aki, as in tulos-tulos na sinaktak ay tinagda siya sa iyang payo, as in sa braso. Artiyan ka na mga payag ni Police Major Piñero, ana Chief of Police kanda banwaan kan Ragay, Camarinesur sa exclusive interview kan programang Radyo Banat ni Benji Rivera. Sa iba pang detalyes kan mga bareta sa lado lokal, bilog na bulan kan Marso naging magian sa mga autoridad duman sa Pamplona, Camarinesur. Mike Grabito sa detalye. Daw ala gani nagkaigwa ni nagkakapira incident ni na pagkasulo sa kasagsagan kan selebrasyon kada par prevention month sa baruan kan Pamplona, Camarinesur. Sinabi ni Municipal Fire Marshal Senior Fire Officer 3 Ronald Tumbado kada Bureau Fire Protection sa banwaan in Pamplona na dinuli sa pagtatrabahan kan mga awtoridad diyan sa nasambit nga banwaan naging magian para sa enda na bulan ni Marso. Okay, okay man ko na
Parte kan naging mga pahayag kan municipal par marshal kan baruarin Pamplona kan diyan makaulay kan BBS patrol para sa serbisyo publiko si Mike Pirabito basta balita sigurado BBS basta balita sigurado sa iba pang detalyes kan mga balita uli kan pagtataga kan aki sa ama duman sa banwaan kan da Ragay Kamaridisur nagbalusman anda ama bilang depensa subota sa saiyang sadiri. Unsuspect na si Artinio Tinora tulos na nagadaanda sa lugar kan pinangyarihan kan na insidente kan ini tagaunman kan sa iyang ama. Uyaan party kan mga pahayag ni Police Major Piñero kan Ragay Kamaridisur. Na dahil sa nangyaring ito, ang naging ibumangkang ama, nagbalus siya, minipinsaan sa iyang sadiri, na kung sain, ang ining suspect na si Arsenio Tenor, tulos-tulos man na nagadan sa sabing pangyayari. Kasi na ang tatuyang nasabing biktima na si Tenor, tulos man pong general, nag-edit sa hospital, asin dinara sa Naga, tanganing matawan ng malapatan ng nakanigong medical attention. Opo. Yes sir, si Arsenio Tenor. Arti kan mga payag ni Police Major Piñero kanda banwaan kan Ragay Kamaridisur. Mientras tanto, naging matuninong mana si selebrasyon kan si Mana Santa sa banwaan kan Ragay Kamaridisur. Apwera na lang subot kan na insidente ni na taragaan na imbulto ang mag-amang Arsenio Tenor na nagadanda. Uya ang party kan mga payag pa ni Piñero. Yes sir, sa tatuya pong pwemang po, generally peaceful, miski po may dikit na talagang pagkatlag sa tatuyang trapiko din sa Ragay, maging matrayong puman kasi na tranquilo ang tatuyang celebration. Mientras tanto, pito ang dakop sa illegal gambling duman sa banwaan kan Ragay Kamaridisur kan mga miyembros kan Pulis Ragay sa Rodigdi. Sana dakop iyo ang barangay sekretary kan barangay kan binahan na proper Ragay Kamaridisur. Asin sa rukman na empleyado kan munisipyo inabutan kan Pulis na nagsusugal ang mga suspek. Uya ang party kan mga kumpirmasyon na yan ni Pulis Major Piñero. Barangay secretary, po ni kang barangay binahan affair. May man po sir. Yes sir. Ala sir, madali lang. Sir, may ko sir. Actually sir, ayan ang siya lagi kong pinagpagirumdum sa inda. Ganoon ang, kumbaga, pagka karo ka sa mga barangay officials, dapat kapamangyayon sa inyong barangay. Kaya termin ko po yung pangakulaan, lalo na kung nababarangay assembly kita, na ika ang magmantiner kang sa kong barangay. Alos ang gabos man po, kaya taman magubos talaga kang polis na mahiling yung gabos. Kaya barangay ang nakakaaram kang kung ano talaga ang nangyayari sa inyong barangay. Mientras tanto, piklaro ni Police Major Piñero na ana nadakop na barangay secretary iyo si Roger Himaak kanda binahanda proper Ragay Kamaridisur. Mantang ang empleyado kan munisipyo kan Ragay iyo si Chodoro Bico iya Mirano na pigsasabi na subuot alalay kan alkalde kan da banwaan kan Ragay asin sarong empleyado kan munisipyo uya si Police Major Piñero. Pagkaklaro ko lang sir, tanay ko na ako yung kanilig sa ano. Yes sir. Po? Ilingon ko lang po sir kung ano talaga sa baka mapa. Sir, inising sir barangay official, ano po ning si Roger Ima. Actually po ang nadakop sa, yes sir. Okay. Mirano. Siguro Bico y Mirano. Igo po. Iko sir, iko po. Iyan pong empleyad na LGU. Yes sir. Ansugal na Beijing kung sa inda digdig gurduan o kurusugan anataya. Iyo ansugal na kinakawat kan mga suspek na saro digdi ang sekretary kan barangay asin na saro manda
ada empleyado kada lokal na gobyerno o kan munisipyo kada banwaan kan ragay na sinasabing alalay pangani subot kada alkalde ini inarabutan nakaraput pa an baraha uya pa si Police Major Piñero. Iya polis ko, baga sir, so bit game sir, bit game. Ay, ito ba sir, ang ano kani sir, halimbawa may malag ka muling taya sa tahaw, bawa 400, pag ika ang nakalugar, ay mabit, halimbawa ibit mo tong 500 na to, mabit ka another 500, dadagdag ito yung man, di madagdag man po tong kabit muling, yung ito 600 man. Mm. Padagdag ng padagdag po ang ano, ang bit ninda. Mm-hmm. Opo, yes sir, okay, ang kaya medyo, kung halimbawa ulit nagkataramaan, kalangkawan ang dahil po sir grupo yan grupo sinda na sa taro lang may mga baraha baka kada saro tapos ito po mahalimbawa kung masira bibit mo yan. Partiyan ka na kumpirmasyon asin payag ni Police Major Piñero ang Chief of Police ka na panuaan ka na Ragay Cabarredisur sa exclusive interview kan programa nga Radyo Banat ni Pinje Rivera si Chodoro Bico iya Mirano. Sinasabi nga empleyado kan na munisipyo asin alalay subuot kan alkalde kan banwaan kan na Ragay Cabarredisur saro sa mga pasimuno asin nadakop sa nasambit na nga illegal na sugal. Iba pa nga detalyes kan na sa tuyang nga mga barata sa lado lokal tracing vehicular accident ang nangyari sa banwaan kan Pamplona Cabarredisur alagad kasud maigwapa kaya 14 na ini imbulto sa manlain-lain ni klase ninda vehicle ululanadan sa 14 accident sa tinampo dyan sa nasa parte bismo kan na banwaan kan Pamplona Cabarredisur anum digdi ang nagadan ini nangyari poon kan pizza 27 sagud na nga pizza uno kasudma kanda bulan ni na Marso sa paga sabata kana Semana Santa uya an parte ken mga pahayag na yan ni Police Major Michael Vincenta Bordonado ana Chief of Police kana banwaan kan Pamplona Cabarredisur. Yes po sir, regarding sa Holy Week po sir, last week po, nagkaroon po tayo ng 13 incidents po sir, vehicular and traffic accidents, and then sa 13 na po yun na aksidente po sir ay meron po tayong sa kasamang palag sir na may namatay po tayong nasa 6 po sir. 6 po, ah? Okay. Sa lahat na po yan sir sa 13 na aksidente po na nangyari sa bayan ng Pangdon. Kasama na po dyan sir yung okay. Bus po sir, yung kahapon po sir na nangyari po. Partiyan ka na mga pahayag ni Police Major Michael Vincenta Bordonado sa exclusive interview kan programang Ciudadano ni Station Manager Bibot Calia. Sa nasambit ng insidente ning aksidente, tulos maana na pinag-imbestigaran ini kan mga miyembros kan pulisya mantang ang mga tsupera na imbuelto digdi iguana nin o itong iguani na nagadan sa lado kan aksidente yao naman sa disposisyon kan Philippine National Police asin pigalat na lang ang magiging disposisyon man kan pamilya kan biktima kung digdi gustong kasuan na mga suspek o malaog na sanaman sa ariglo uya pa ang parte kan mga pahayag ni Police Major Michael Vincent Bordonado. Sa ngayon po sir ay yes po sir regarding sa mga insidente na yan po sir ay na imbestigahan man po natin ng maayos and then yung mga drivers po sir na may involvement dun sa mga may namatay po sir ay na sa disposition po ng PNP and then inaante din po namin sir yung panig po ng mga pamilya po sir ng biktima po okay. Kung ano po yung gusto nilang mangyari based sa insidente po sir. Mientras tanto, ang chopper kan bus na imbuelto sa aksidente sa sarong kotse na ikinagadaan kana mga lunad kani na sarong pamilya o tulong persona kaibaan ang 3 anyos na aki sa
sinasabi nga nagadanda anyaon ngunyanda sa kulungan kanda Pamplona PNP. Uya pa si Police Major Michael Vincent Bordonado. Sa ngayon po, sir, ay nandito po, sir, sa station. Yung driver po kahapon, sir, sa nangyari pong insidente, yung may namatay po tayong tatlong katao, sir. Mientras tanto, pig-confirmar ni Police Major Bordonado na ana kutsing sedan ana gikan na sa banwaan kan pasakaw kabaridisur, nag-swimming ang mga lugar o ang mga lunad kani alagad mantang papuli na sa laog kan siyudad kanaga pag-abot sa barangay kan San Isidro duman na nangyari ang insidente kun sa ina ang sidanda ang naglampasa sa linya kanda tinampo asin na dumanda nangyari ang aksidente o banggaan na tulo ang binawianin na buhay unagadanda kabali ang 3 anyos na aki uya si Police Major Michael Vincent Bordonado. Based sa investigation po ng PNP Pamplona, itong sedan ay nanggaling po sa Pasakaw, nag-swimming po. And then, nung pabalik na sila ng Naga, sa way ng Naga, bandang barangay San Isidro, doon na po nangyari yung insidente po natin na banggaan po. Ito pong sedan po, ma'am, ay lumampas po sa lane po, and then yun yung cause na nagka-head-on collision sila ng bus po. Partiyan kan mga payag ni Police Major Michael Vincent Bordonado anda Chief of Police kanda banwaan kan Pamplona Kabaridisur sa eksklusibong entrevista kanda programang Ciudadano ni Station Manager Bibot Kalia. Mientras tanto, pinaglalauman kan manimento ngunyan kan Bicol Central Station na namaruso ang mga pasayro sa terminal pabalik sa Metro Manila ngunyan na simana. Uli kaya anda, alertado pa sa ngunyan ana pagbabantay kan mga personay kan terminal sa pagabot kan na mga pasayro. Mientras tanto, tuninong man asin na mayong untoward incident na nangyari sa terminal sagkod nang natapos ang selebrasyon kan Semana Santa. Uya ang party kan mga payag ni Jenry Bulukon, gwardiya kan Bicol Central Station o bus terminal sa Naga. Actually po, nimpong nakaagi pong Holy Week season ta po, mayo man po kitang untoward incident na transpired dito po sa Bicol Central Station. And as usual po, ang mga si kuyanta po dito, medyo kadikit pa po kaya si pasayro na paharali ang expectation, pag-expect po na ma-influx ang passengers this coming week, this mapong po, mayanaal daw, and pasirin na po mayan sa sarong ining simanang ini. Partiyan kan mga pahayag ni Jenry Bulukon, gwardiya kanda Bicol Central Station o Terminal sa Naga sa exclusive interview kanda programang Radyo Banat o sa programang Ciudadano ni Station Manager Bibot Kalliha. Sa iba pang detalyes kan mga pareta sa lado lokal, mandated ang gabusa na mga bus company ada mabugtaka nin mga CCTV sa saindang bus. Ini basa dumada sa kasuguan na kana LTFRB dai makakapag-rehistro o makakapag-renew kan sa indang bus kun mayong nakatakod nin CCTV sa laog mismo kan bus. Obligado ang mga ini na magbugtak kan CCTV. Ulitay ni ang pigsusugo kan LTFRB asin makakatabang ini in kaso igwanin na mangyari sa parte kan sarung lulunadan o bus. Uya si Jenry Bulukon. CCTV. Nakamandate po yan sa magabus ng mga bus na hali po sa LTFRB. Tanay sin na makarenew kan sa inyong franchise without na haro po kayo ng mga gadgets na kakabit po sa bus. Tapig obligahan na po mo yan, aside kang CCTVs, may GPS na po sinang na dapat ang kada sa mga buses. Kaya po yan po, sa nakamandate niyan sa, lalo na dapat nakakuha ng mga operators nila na isituit ng mga bus na kumpleto po sa kung ano pigtataw kang LTFRB. Parti yan kan mga pahayag ni Jenry Buloco na gwardiya kan Bicol Central Station o bus terminal sa laog kan na siyudad kan na Naga.
mga tugang iyanan kat tiripunan kan mga barata alas 7. Nakaibanan niya to sa pagbabarata ang sa ito mga pagiriba sa luwas asin man sa engineering department yaon dyan si Sir Stephen Pabis. Ako po ang sa indong para barata si Junel Cuba. Mabalus po kan sa ito pong pagantabay. Salamat po. Mapasatuya po lugod ang biyaya asin ang bindisyon kan mala Diyos. Salamat po. Basta barata. Sigur! BBS Basta Barreta, sigurado.